Damang dainang na hami haholongi di bagasa Tuhatta Yesus Kristus, di bagasan tikion na naing hitatangyon hata ni Tuhan, nagabi ujahan di bagasan parunglota, tapasada maruhatta martang yang mahita. Dami ni dibata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramu ti akatia tidok pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hata ni Tuhan nasa ortu hita di bagasan partikianon. Dienek may san buku Jakobus bidutolu. Mamuka may siya naya 10 tolu. Masohok sa tuay 10 alu. Tap tajahama o mahata ni Tuhan. Isi hamu na bisuk jalan napatas maroha. Siyan denggan ni parangena ma di patari daun ibana. Akaulaon na marhite-hite halambohon ni habisuhon. Alay molo ditiup pamu pangiburuon na pait. Doho hatok karon di bagasan rohamuna. Unang mapuji hamu diri muna maralon hasitongan. Huhut mergabus. Dadai habisuan naro siyan gijang. Na siyan tano doy. Siyan rohani jolma. Siyan sibolis. Ay iya disi pangiburuon do hatok karon. Disima hagaoron do sadok ulaun hajahaton. Alay anggo habisuon na siyan gijangi. Sadok na botor doy. Olo mardame. Labok. Pangoloy. Goa siniroha. Doho parbue hadingganon. Dao siyan hagangguon ng pangasyon. Alay di bagasad dame do disaburhon parbue hatigoran. Diaka na mangulahon dame ido pajahon na. Huria na inalonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Adong do padohan ni halak batak na madok. Ijuk di pora-pora hotang di parlabian. Na bisuk na punahata. Alay na oto tupanggadisa. Molo tarimangi. Padohan ni halak batakon. Somalna memang ido na masa di bagasan parngulusi sonari. Gudang do jolma tergiur. Tuaka janji-janji manis. Na pinasahat ni sasahalak. Hape saluhut na pinasahat nai. Dang diulahon di bagasan nguluna. Isarana molo adong neng gabi anggota dewan, neng gabi bupati do akalan asing. Totong do nasida madokon akan nadinggat. Madokon na neng padinggaton do akalan asing. Ale fakta-fakta realita di bagasan parngoluon langsung ni. Dipakai nasida do hamalo dinasida. Dipakai nasida do akahabisuna dong dinasida. Nanay mangaluli akaparutungan tu bagasan parnglona. Nanay mangahit tungadol. Songon ijuk di pora-pora ido nasida. Jela akka na otoon. Na sumarbisukon. Akka na pogoson. Akka na sunamargelokon. Juk duga bitu panggadisang. Na marlapatan ala na tergiur na sida di aka janji-janji manis. Gabidang dia tu si nasida. Dia do nadinggan do dia narwa.
Huria nenolonga di bagasan Tuatta Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikianon. Parngoluon ha Kristenon di zaman ni si Jakobus tung masa parir jala pait situ tu. Namar bosir mai di siala panggonggomi di hati hai totong mabenasida lamar sikor. Totong mabenasida lampai di bagasan parngoluon. Nasa sitong na panggonggomi iga bidalan ni dibatado na nang mabay na hasonangan akan na ginonggoman na. Alay akahapariro do di bayan akapanggonggomi. Di bagasan situasi ipe suang songoni do akan namorai na seharusna boy na sida mangurupi akadungan na. Ala dangolo na sida mangurupi akadungan na. Dipake na sida do bisuk na adong di na sida hadongan na adong di na sida. Dada nang mangurupi akadungan. Alay na nang pasikor-sikor akadungan. Di bagasan situasi ima di pasahat si Jakobus ma tuaka jol mana porsiai didok maisi hamuna bisuk jalan na patas maroha. Suku-suku non sah nang tuhita gaduk marsada-sada. Isi siya kita nama dok dirina na bisuk. Isi siya kita nama dok dirina na patas maroha. Molo tadok ko dirita na bisuk jala jol mana patas maroha. Buhado behenot na patari dahon. Holang di bagasan paduha sabing do. Holang nanay paburnang-burnang diri sabing do. Alesin hatan ni Tuhanon tung masatakas do di pasahat tuhita akajol mana bisuk jalan na patas maroha di patuduhom mai marhite-hite rohana botor. Buhado rohana botor. Rohana botor berarti adong ketulusan di bagasan ngoluna. Rohana botor berarti dang adong hosom di bagasan ngoluna. Rohana botor berarti dang adong aka elak di bagasan ngoluna. Aka jol mana bisuk da siya tukang. Dang adong marpangai tu dirina. Bahkan amanginang di do musena. Jol mana bisuk jalan na patas maroha na siya tukan. Di pataridahom mai marhite-hite na olo iba na mardame. Amanginang taparwah maju parngulot ta si sonari. Nga buhahita. Nga olo hita mardame tu akadungata. Nga olo hita pataluroha. Asabuy dapot ta hadameon. Baik di tonga-tonga rumah tangga. Baik di tonga-tonga akaparnguluon. Manang di tonga-tonga akaparkumpulan arisa do kalian asik. Asaboy di ma dapot hadameon. Ikon adong pataluroha. Ikon adong patalu diri. Dang manaluh dongan manang dang manaluh rohani dongan. Ketika hikmah yang daripada Tuhan sudah bekerja dalam hati kita, ketika hikmah yang daripada Tuhan sudah menyatu di dalam kita, maka kita akan mewujudkan sebuah kedamaian. Hadameon di dia pehita maringanan. Hadameon di dia pehita mangula. Hadameon di dia pehita tadi. Aka omba jol manabisu jala napatas maroha. Dang di doko jol manabisuki na tibo sikolana. Dang di doko jol manapatas marohai na gudak kepengna. Dang di doko jol manabisuki na ado akasya donganna. Alay di doko jol manabisuk jala jol manapatas maroha. Ima molo adong hadamir di bagasan ngoluna, molo adong habotoro di bagasan rohana, molo adong ima halambo di bagasan ngoluna, molo adong roha pangolo itu di bata di bagasan akaulauna. Jala adong musenang go asini roha namar parbuyon hading kanon. Tarida ma
habisuhon nasihat Tuhani naong pinatuduh ni Jesus Kristus di bagasang ngolo na kajul mana porsia. Molo akka jul mana porsiai adong asiniroha na parbuena hadengganon dohot ima hadamion. Damang dainang nenolonga di bagasa tuata Jesus Kristus. Ale anggota bandikon tuaka hamaloon manang habisuhon na adong di portibion na jujuk may mga itungadol. So ngadok ko di bagasa na isa plopati. Alay molo di tiup pamuna. Pangiburuan na pahit do ato karon di bagasan rohamuna. Unang mapuji hamu diri muna maralon hasitongan bergabus dade habisun na rosyan gijang. Nah, sonare manginang tabay majuruji-ruji di bagasan ngulut ta si sonarion. Sadia godang mahita bergabus tu matata. Manang bergabus tu inatata. Manang bergabus tu anak kota. Manang bergabus tu naturasta. Nah pasti molo jujur kita di bagasan parngoluon. Pasti ragam do akagabus ng taulahon. Molo nang ragam do akagabus na taulahon. Pantas do pihita madokor hatta julma na bisuk na setuha. Totu daw. Alena porsia do hita. Di bagasan Jesus Kristus nang manobus sita nang pegudang akadosata saluhuna nunga disesa debatai. Ala nunga disesa debatado saluhuna kadosatai. Gabebian maholong ni rohan ni debata di bagasang ngulut. Ala nang mian do holong ni debata di bagasang ngulut ta marhita iti Jesus Kristus. Gabi jelma na bisuk mahita. Ala niya manginang na parjulos siya halis yan hatan ni Tuhanon na nang dohonon na tuhita. Orang yang mendapatkan hikmat yang daripada Tuhan atau na bisuk na siyan gijang. Iko dipake manguluna pataridahon hadameo. O mana parjolo. Ketika kita sudah menerima hikmat yang daripada Tuhan, manang bisuk nasian gijang nasian Yesus Kristus, eko tapake manguluton nanay patupaon hadameo di bagasang ulut ta sigano pare. Mencerminkan damai sejahtera. Orang yang berhikmat manang julma na marbisuk jala julma na patas marroha. Adong hadameo di bagasang uluna. Molo holang na burhing do bohion, marungutungo ngoluon, saotik holang akan na negatif terus dipikiri, baganggu maka kesehatan. Molo nunga ganggu aka kesehatan, ganggu aka pikiran, dang boy sonang roha, dang adong bedisi hadameon. Alay molo tapake do, bisuk na siya Tuhan mangula di bagasang ngoluta. Nang pegudang aka si taonon, nang pegudang aka narahis yan roha do pikiran, nang pegudang aka siadupan di bagasan parngoluonon, alay totong do dapot ta hadamion, disiala diurupi di batahita, mengadupi salunay. Di sanalah hikmat yang daripada Tuhan bekerja. Di sanalah kita melihat bagaimana pekerjaan tangan Tuhan benar-benar nyata di dalam kehidupan kita. Imana perjolo. Na paduahon julma nang majalo bisuk na siyan gijang ikon adong maasin roha na marparbuehon hadingganon. Saulat nai. Ikon adong asin roha na marparbuehon hadingganon. So dia do asin roha na marparbueh hadingganon. Udang jol mamadok kosongonon. Molhurupi hoi ma 100,000. Ikon ni ma urupang mo senang 100,000, molobuy ma 200,000. Mga tungadol. Molo hurupi ho sonari ikon urupang mo sokol. Asiniroha do mangurupi ido. Ale asiniroha na mamaki bisuk na siya tuadang songoni. Asiniroha nang mangula di bagasang ulutta. Ima asiniroha na so mengharapkan balasan. Molo hulek ko ima 100,000 dan huigil bene ko jalok busyak ko 100,000.
alena ku jalo di Tuhan. Maka hikmah yang daripada Tuhan yang mau diajarkan kepada kita pada saat ini, bagaimana engkau melakukan segala sesuatu di dalam kehidupanmu sebagai cerminan kasih Allah yang harus engkau nyatakan di dalam setiap pekerjaanmu. Amin. Martanya kita. Mulia timahu sobar rohanami tuh ali Tuhan. Di asini roham. Didenggan di basam jala di basa-basam. Nang dilehom mutu baga sangulun ami. Nunga taruli hami marhite hiti hatam dia pada partikenon. Positu tu dorohanami. Todim parbadian na mga bisok tu hami. Asa hami dala ninggulu namion ho Bartolomeo ni roham. Bisok na siyan gidjang ma. Nanang miya di bagasan rohanami. Asa nang adong pangiburuon. Asa nang adong pergabuson. Alay asa hadameon. Asini roha. Na miya di bagasan ulo nami. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Shalom, horas, salam sehat di hita, salud na damang daina.